Esgusodwch fi, dwi wedi blino'n lân heddiw. Chysges i prin ddim nithwr. Sut gysgoch chi? O, grêt! Dwi'n falch. Sdim byd gwaeth na methu cysgu, nag oes e? Mae'r noson yn teimlo mor... Oh, hir. Ah. Oh. Dyma Blod. Chi'n licio hi? Gwed helo, Blod. Helo, bawb. Ath Blod ar goll ddoe, ac o'n i'n methu ffeindio hi'n unrhyw le. O'n i'n poeni'n ofnadwy na fydde Blod yn gallu cysgu hebdda i. Wel, o'n i methu cysgu chwaith. Ho! Ond wedyn, ffeindies i hi bore 'ma yng nghanol y bocs teganau, felly dwi'n siŵr bydda i, wel, a hi, yn cysgu lot gwell heno. Mae hynna'n fy atgoffa i o stori. Stori am deulu bach o ddreigiau oedd methu'n glir a chwmpo i gysgu. Hoffech chi ei chlywed? O, gwych! Dwi'n caru adrodd stori. Ers blynyddoedd maith, roedd Derys y ddraig wedi byw yn hapus mewn ogof ger y môr gyda'i dreigiau bach, Tanwen, Tania a Fflam. Ond yn ddiweddar, roedd pethe wedi newid. Roedd mwy a mwy o dai yn cael eu hadeiladu o amgylch yr ogof. Roedd pob man yn ysgwyd wrth i'r peiriannau mawr dyllu. Ww, ac oedd hwnna'n digwydd trwy'r dydd a thrwy'r nos! Nes bod y dreigiau druan yn methu'n glir â chysgu. Oedd y sŵn yn ofnadwy hefyd. O! Felly penderfynodd Derys a'r dreigiau bach adael yr ogof. oedd wedi bod yn gartre iddyn nhw ers blynyddoedd, i fynd i chwilio am rywle arall i fyw. Rhywle lle gallen nhw gysgu'n braf heb gael eu styrbio. Hmm, beth am lawr fyna, blantos? medde Derys, gan bwyntio lawr tuag at y goedwig drwchus. Hedfanodd y dreigiau i lawr i ganol y goedwig a'r wib a glanio'n ddiogel. Roedd ei ffrindiau yn y goedwig yn falch o'u gweld nhw, ac fe estynnon nhw groeso cynnes iawn i'r teulu bach. Hw, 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 wrth gwrs y cewch chi aros yma, meddai Huw y Gwdi Hw. Gwych eich cael chi yma! gwichiodd y llygod. Roedd y draenogod yn rhy brysur i siarad. Roedden nhw yng nghanol gwneud, yym, rhywbeth. Roedd y dreigiau mor hapus. O, ro'n nhw wedi blino'n lân. Felly swatio nhw'n glud o dan y dderwen fawr i gysgu am y noson yng nghwmni eu ffrindiau. O, nos da, ddreigiau bach. Cysgwch yn dawel, sibrydodd Huw, wrth i lyged y dreigiau bach gau. Oedd Derys, Tanwen, Tania a Fflam newydd gwmpo i gysgu pan ddechreuodd y goedwig wneud synau rhyfeddol. Dechreuodd Huw, hw, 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 hwtian ar dop ei llais. Oedd y llygod yn chwarae ac yn gwichian ar draws ei gilydd. Ac oedd y draenogod yn chwarae ar drampolin o ddail yn swnllyd iawn. Sut oedd disgwyl i unrhyw un gysgu yng nghanol y fath sŵn? O, y dreigiau druan. Roedd y dreigiau wedi blino'n lan. Y munud nesa, daeth Twm y twrch daear i ddweud helo. Os ydy hi'n rhy swnllyd yma i chi deulu bach, dewch efo fi. Aeth Twm â nhw o ganol y goedwig swnllyd draw at yr afon fechan. Dwi'n siŵr y bydd hi'n lot tawelwch i chi fama. Gewch chi gysgodi dan y bont yma a chysgu'n braf tan y bore, medde Twm. Erbyn hyn, oedd y teulu jyst a drysu, o'n nhw mor flinedig. A cwmpo nhw gyd i gysgu yn sownd. Ond o diar! Chi'n gwybod beth ddigwyddodd nesa? Wel, chi 'di clywed sŵn rhyfedd mae rhai pobl yn neud pan maen nhw'n cysgu. Sŵn fel hyn. chwyrnu pan ych chi'n cysgu? O, dewch mlaen. Dwedwch y gwir nawr. Wel, oedd y dreigiau'n chwyrnu'n drwm wrth gysgu. A phan mae dreigiau'n chwyrnu, mae rhywfaint o dân yn dianc o'u cegau nhw. Ac yn anffodus, dyna ddigwyddodd y noson honno. Wrth gysgu, llosgon nhw'r bont yn rhacs. O, diar! O, allwn ni ddim aros fan hyn nawr heb gysgod, medde Derys yn ddoeth. Ond i ble'r awn ni? Holodd Fflam yn drist. Y funud honno, pwy ddaeth i'w gweld nhw ond Huw y Gwdi Hw? Roedd hi wedi meddwl am le perffaith i'r dreigiau fyw. Mewn cwt clyd ar ben yr Wyddfa, mynydd ucha Cymru. Ond sut wnawn ni ffeindio'r ffordd i'r top? medde Derys. Gwenodd Huw. Hw, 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 hw! Dilynwch y trên bach. Mae'n mynd o droed y mynydd, yr holl ffordd i'r copa. Ac i ffwrdd â'r teulu bach i'w cartref newydd. Be chi'n meddwl wnaethon nhw? Aethon nhw i Ben yr Wyddfa i fyw. O, beth am i ni weld? Mae'r ateb yn y gan. Un, dau, tri. Dyma hi! Waw! Edrychwch! Teulu o ddreigiau. Maen nhw'n byw yma. Ar gopa'r Wyddfa. Cysga di fy mhlentyn tlws, Cysga di fy mhlentyn tlws, Cysga di fy mhlentyn tlws, Cei gysgu tan y bore, Cei gysgu tan y bore. Cysga di fy mhlentyn tlws, Cysga di fy mhlentyn tlws, Wedi cau a chloi y drws, Cei gysgu tan y bore. Cei gysgu tan y bore. Do, wir. Aethon nhw i fyw yn y cwt bach clyd ar ben yr Wyddfa, a chysgu'n sownd bob nos. Dyna chi ddiweddglo hapus i'r dreigiau blinedig, on'd yfe? Ac am braf cael byw mewn lle gyda golygfa hardd fel 'na. Oh, dwi'n caru can annwyl a stori dda. Ydych chi? O, gwych! Tan tro nesa felly, hwyl fawr!